Haimena je tingchua yibe de lei, a zi zene Awangbe Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum de lei. Assamram Zeme Council emergency meeting hezie 13 keriekeu mai ge bam de lei. Zai chige Assamramme peichi gaibe penui ne sa ze, hela ge leusi ketei ze bamme, zai hela ge metâtew ze bamme, henai ting chuna ting COVID-19 herarit pelane ntua dibe ziegene, hela tat ra hangge, rangkâng hi ra zai leusi ketei ra hangge, kelo lo gu GB zai mâtaime je pei sam peichi gai rai ra lei ze sa lei zai, mâtaime kelo lo gu, mâtaime ne peize Zeme Council dage sam peichi gai ze zai penui zi ramme submit tew gai ra hangge, Zeme Council emergency meeting Haflong ge hezie 13 keriekeu mai ge bam ge acheu ze sa de lei. Zai Assam Dima Hasao Haflong Hospital COVID Care Centre ge bamme hangchum COVID-19 positive test tewpatme authorityme je salia mak ze penui pak ti de lei. Zai penui je hela state gene Assam Rifle hangge penui interview lu ra hangge wangme bau lei ze sa lei. Zai chime bau hangchum ze Telangana, Maharashtra zai Tamil Nadu gene penui wang bau lei ze sa lei. Zai penui je Assam Rifle recruitment rally hangge penui wang lei ze sa lei. Zai mina hangsame hangsekui ria gume a protesting centre gene pak ti lei ze sa lei zai chuna hi sing ge Haflong Dima Hasao Hospital Centre Care ge COVID patientme hanghimreu kename la lei. Zai Nagaland Mon District ge tat tibe keu December tarik 4 mai ge Konyakme hangkereu medaime je Assam Rifle ne kapchat nibe ziegene Konyakme ramme penui lung gai lak ze justice lu ra hangge, sie ze lung ra zai AFSPA Nagaland gene lu to ra hangge penui ne demand tew ze, zai rally bam ze, zai hegei ze bam beibe ziegene Nagaland Mon District ge Assam Rifle zai armyme zai makda dabe policeme, kecham chamme chipaime ramme, patrolling zai ziemmena je tuibe, zai ziemmena je peube mâ de tew ta gu de lei ze officialme ne sa lei. Zai lo riaksena mengeu kum 2022 keriekeu hezie 26 mai ge Republic Day, Indiaram ge duibe pie pai tei chu ze ngi rabe ge drone camera kacheube anui du chi lebui lei. Aigum ze drone camera cheube ze helicopter gum ze pe peireigene limro ze, ziemmena ramme je bang perobe drone camera leine ze du camera lu ra hangge Republic Day mai ge nam gu lei zai airunne mak ze CCTV camera zai securityme kie ze du kai gu lei, zai airunne mak ze kum 15 ne kum 18me napointme mass past tew ramme, zai chikang ngibe ge wang ramme leine â Covaxin first dose da lu kam ra lei ze sa lei. Zai Nagaland news reporter Aloto Naga ne sa ze, Assameseme ramme Nagamese chî lu ze Nagalandme je rangkâng kedung tew ngki sang de lei ze sa lei. Zai penui kedung tewbe tak ze phone tew lu ze rangkâng invest tew ra hangge rang gai lei. Rangkâng chi 2000 kai dezaine 10000 ngau gu lei, 100000 kai dezaine 15000 ngau gu lei ze chipaube ramme gene Nagalandme je Assameseme ramme ne Nagamese chî lu ze rangkâng kedung tew kam de lei ze sa. Zai airunne mak ze nting rabe hangge anui hangge rang nsi gaibe fraud call number wangbe ge anui je aigum ze rangkâng invest tew ra rang gai dezaine invest tew se lau ze pa ne rang si gai kedai de lei. Zai Assam border benai Meghalaya border ge kedei ndeu gene Assameseme nai Meghalayame kahegeibe ziegene nzenai governmentme, Assam gu government zai Meghalayame gu government tat wang hero gai ze, ai tesiebe tâtew ze pampi pampi penui nzi gai de lei. Zai penui ne acheu nzi gai mak ti zai â penui ze kedei ndeu ne hegei pat ra chang dibe ziegene zai kedei ze aize a gu lei, aize a gu lei ze penui sabe ziegene government kena wang hero gai ze penui ne tew ntip gai de lei, zai penui ne desiebe tâtew gai ze kedei ze pampi pampi penui kanzi de lei. Zai UP Uttar Pradesh Shamli District ge kum 16 kau heleu'mpoine je rahangria ramme ne kedui beibe ziegene zai kedui lu ze pechu torture tew ze pe pum ramme tew nsia kam nibe ziegene rahangria bau ze policeme ne tui ni de lei. Nâlangbe tew ze Indiaram gu COVID-19 zai Omicron case pat chibe update pei kedai de lei. Nzenai 24 hours lung gene Omicron variant chibe herarit kechibe USA gene perailangbe case kechibe pat kedaibe 2721, zai chuna active bambe 5100, zai i dai dime 3109me i dai di de lei, zai pelane Omicron case pat tau dime 8209me pat tau de lei. Zai COVID-19 kacheube kum 2029 kum ge herarit patbe namai Nzemai 24 hours lung gene Indiaram ge nra ze ndatpat kechibe mina 2,89,970me ndat kechibe pat kedai de lei. Zai pelane tew ze yi dai dibe 24 hours lung gene 1,81,157me yi dai di de lei, zai 24 hours kunta kang ’ngkai medai lung gene ziemmename COVID-19 gene nsin ze chai dime 441me chai di de lei, zai pelane Indiaram ge COVID-19 gene chai dibe 4,87,202. Zai chuna Indiaram ge COVID-19 gene nra ze bamme 18,31,000. Zai pelane tew ze herarit gene nra lu ze yi dai dime crore 3 ze lakh 55 ze 83,339me yi dai di de lei. Zai Indiaram ge COVID-19 pat tau dibe crore 3 ze lakh 79,01,241. Namai gu Marasam Zeme News zai ma nsa pei ba aize pelane de lei. Ningnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziene to de lei, pechang châng ge du aigum ze Marasam ngking bam ra hangge share, like zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.